Y esto es Hablemos del Mundial sin hablar de fútbol. Qatar 2022 será el primer mundial en el cual el Kun Agüero se desempeñe exclusivamente como futbolista profesional, pero en modalidad virtual. El caso paradigmático del Kun Agüero nos posibilita pensar al menos en 3 estadios principales. En primer lugar, se trata de un gamer. Él juega videojuegos utilizando los cuerpos virtualizados de los deportistas que hasta hace muy poquito tiempo fueron sus compañeros de trabajo. En segunda instancia, él es un streamer. Transmite cuando juega videojuegos, pero también transmite el fútbol tradicional en canales deportivos clásicos que ofrecen la opción de siempre y la opción Kun Agüero, es decir, con sus reacciones. Él no comenta, él no relata, sino que reacciona. Y en tercer lugar, es un influencer. Desde fines del siglo XIX, el deporte dejó de ser una actividad eminentemente participativa para ser algo cada vez más espectatorial. Miramos los partidos en vivo y en directo por la televisión, seguimos el minuto a minuto en redes sociales virtuales. ¿Qué tiene de raro ver jugar al Kun Agüero si siempre hicimos eso? Nos sentamos a verlo jugar. ¿Es tan importante que la imagen que observemos sea analógica o digital? ¿Es arte? ¿Es entretenimiento? ¿Es un deporte? Qatar 2022 será el mundial en el cual ninguna de estas preguntas tenga respuesta, pero nos invitará a pensar la vinculación que tenemos con la imagen digital, con la conformación de comunidades virtuales, con las nuevas pantallas y, por supuesto, la pregunta que nos hacemos cada 4 años. ¿Y esta vez se nos dará?